swanetse ba tekemišetše le bona morota gobane sometimes re sola dingaka re ga di a ba ruta selo gante ngwano ba sa nyake thuto ka gore Moroko o ne ditaba le ka se go thosa le 5 and then 4 ye ka moka ya gona wena wa se gone and wena o sa goneng wa gapeletša re gorogele batho ba pele o ye gae pele cause nako nngwe re kgona gore re ilukiša morota o kry batswadi ba re ngwana o nna re a monyaka badimo ba ratle ka gae nna ga ke thwasiša ngwana ge badimo ba tla šala ba re ngwana o feditše go thwasa o ra re badimo santse ba kgotsofetše ene gore badimo ba kgotsofetše santse go prove ba ka gae santse go prove nna ke le ngaka ya gage ke bitša ba gabo ngwana a tšholola dipheko ba di bona ba kgotsofala ngwana ntšha dipakete tša ditlhare ba di bona ba kgotsofala nna gae morota go ntšwa le ke bereka so ge ke thwasiša motho before ya nyokong o mpha pakete tše 40 tša go alafa ditlhare tša ditlhare tša go fapana tša go alafa batho ana se mathomo e bolela ya ene ngwana ka nyoko mola go tletše o molo mongwe o tla le dipheko tša gage o di bea mo o a di tšholola o a phekola ba gabo ba le gona batho ba thieleditše ge a pallwe ba gabo ba le gona and then re nape re bolele re extende gore ngwana a ithute go tswela pele Moroka re leboga batho bao ba go swereng go ba re leboga bao ba go berekišang a se wena mmereko o berekang ke ba go romileng ke udu nna ke lebogela gore a ke se gore le khutšana kuma mara nna a se nka ka go hloka ge batho ba nteletša ba re mane Moroka go ema go a re nna ke sa tsebe gore mo ke tlo araba kereng ge ke go nyaka nako le nako ke a go hwetša taba yeo re itiela matsogo man re a ileboga ya baeng ba rena ba fihlile ntate morota ntle le go senya sebaka mma gorena o na le sesi mo le kae mma gorena le ka batamela mo le ka dumediša batheeletši aha batheeletši ka moka ba sekhukhune ke a le dumediša ke dumediša ntate morota le yena ntate moremi ka moka le ba berekišane ka ena ya bolelago mo ke Miriam Kgaphola go tswa ka ga Moretsele aga sesinyana ko wena mang Kgaphola Motlatso bolelela mo ngwanaka alright re le thuša kang ba gešo ke tlile mo ka taba ya ngwana ya wena Motlatso o na le bothata ngwane a dule ka gae ga a dule gae aowa o dula kae o dula mo metseng ya batho mo a gahlana go le lesogana o dula ka moswane ba mmalela ka thoko ka moswane ba mmalela ka thoko ke thomile ke tsoga bošego ke ile monyaka pelo e baba mara bjale ke ya bona gore ai taba ga wa e fokotšege ya godimo ya ngwana sho kwa ga ngwana o monnyano o mo tlogela le mang ga ya mo masogana a wo bo mošia a sa mo tseba e le mmago gona bjalo aowa o ne mengwage me kae ngwano o na le 18 o swere 19 le 2006 ntho kore ya go tswa ka gare ga lapa o ithomile a sana le 7 years a bo spela mama o ithomile ana le 7 years ka gae o bua neng ka nako ga lapile a bua mo nako nngwe a ska tla straight ya tle bošego a taboge terata ka ga šitše mo dikhoneng ka moka efa dipotegile ka moka o a bua a tšena kwe kae ga sepela o sepela le peke nako nngwe gantši a re mmone gore a e tlo o ka se mmone o tlo botlo makala diaparo nako nngwe a tla kgone go tšhentšha bo sa mmone a sepele wena o tsebele kae gore o tšhentšitše ke tlo bona ka aparo tše ya begwa diapere o tšere tše dingwe o sepetše taba ye ge e direga wena o dirile eng ka maemo mohuto mama ka ntle le go monyaka mohlomong ke gale ke ema ba re ke eng ba mpotša gore ke tša ka lapeng ba bang ke itse ka ya kerekeng e nngwe ba mpotša ba re go na le mme mongwe sala a gafa ka kudu
a hlokofala e be a šika le mamaka ba re ba tšere moya motho ela ba o tšhetše mo godimo ga ngwane bjale ba o tšere bona a senka ba leka go ka go thuša go ntšha moyo o mo godimo ga ngwane ba mpha ke a dira mara a go direge ga go direge selo ei moroka ya lena ka gae mohlomongwe ge go diregelelo tše dibelo ka tšatši le a tlileng letle le ikhwetse le kgona go ka dula le yena fase la mmolediša ngwana yo ke a leka go dula nae fase o re go diregang na o bo homola a ka se go fetole o tlo bo homola ka na mokgwa go lebelela ke ngwana mathomo mo baneng ba gago ke wa bokae kwa boifo bagolwane ba gage a senka ba leka go bolela le yena ba leka go bolela le yena a butiago o tloga lekile a tlogo e sa le moima ngwane a mmotšiša a fo homola ka na mokgwa ka nako ye a dira a be a ithwele o be a ema le mpa ye goba mohlomong o be a kgona go ka dula fase a be a ke morwalo ga a šala e tla o tlile jwale a šetse a rwele ngwane a tla kgona go dula a dula fase awa ra ka re mola ke tletse ke pelo ka buša ka moswarela ka ra a go thuše selo o mo swarela go kgopetse tshwarelo awa ke nna ka botswadi ka fo buša pelo aka a go thuše gore ke kwate ke tlo kwata ka thušang ngwana šutlile lefaseng ka tepotse ka re maybe o tlo ba kaone ga ngwane a šetse a le gona a wa bjalo o thomile gape ngwane o fule mo thuša letswele a mo tlogela a mo thuša ka nako maleba ngwana ke ra o mo thuša o santse o ba gona a go bone na a re thuša ngwana ke letswele gantši re mo tšhatšetša segopa a re mo timelele wa mo tšhatšetša segopa letswele le a le bona kgauswi a re ko wanywa a hwetša legalaka ke mo ka tšhabela morago mara bjale ga motho a fo o tlogela ngwana ke mo ka a tetshepelela ka mokgwa a se go mo thuša gabotse ngwana a ka nna le go bajwa ka bajwa ka baka la sekgopi mmagorena ma nke ye ka mo go sese nkadime mo batamela mo sese batamela mo ko wena mang Gapela Mtlatso. Mtlatso wena mengwaga me kae 18. kwa gago ngwano o robala kae go ka kgomola radio ya kgomola ngwanaka o robala kae Mtlatso o robala kae ye Masese o robala kae banne o nyaka thušo nana a ka mo ke radio ngwana ka re dumele ka hlogo o swantse o bolele o nyaka thušo ge o nyaka thušo sese o swantse o bolele ne a gona motho o mongwe a tsebantše di imetšeng wena a gona motho a tsebantše di tshwenyang wena le motswadi ya gago o phelang le yena ga a tsebe gore wena o ka ba o tshwenye ke mo bophelong mara morokašo o tletše wena se mo homolele bolela tše di ka bang di go tshwenya ntongwe le nngwe e ka bang e go tshwenya e rolele kwa go mogala bola o nyaka ke go thuša ka Masese ye nako ya tsamaya Masese o nyaka re go thuša kang ye Masese o nyaka re go thuša ka eng mama ngwano o ne bothata ngwana o sa tsena sekolo o dira grade ma Masese o ne bothata sese ne mara re thuša motho wa go bolela rena a re thuše motho wa go se bolele ngwana sa lo robala le yena ne la mafelelo ka gae ye last year December kgwedi tše ka moka bo le kae ngwanaka
Kgale ke le gona. o le ka ga geno ye mama e bolelang a re wena ga o dule gae o sepela le di-boyfriend mama o bolela maka ga a bolele maka ke boyfriend tše kae tše o neng le tšona ngwanaka mpotše nnete ke tše kae Masese ke tše kae Hey, one. ke ye one ke yona e go tšeang o robalang ka gabo alright monno ka gore o robala le yena mehle le mehle ga gabo o go fa maele o reng ye Masese One pay a go fe maele o ne mengwaga me kae monno o dula le yena I can have number 18. lene 18 ke papa o ngwano wa preventa ye Eh, Masese ngwanaka o nyaka go ba ngwana sekolo goba o nyaka go ba makoti I go on school. o nyaka go ba ngwana sekolo ge o nyaka go ba ngwana sekolo o swanetse o thietše mmago o bile le ngwana o ne mengwaga me kae 16. o ne 16 years ge o nyaka go ba ngwana sekolo ngwana ka santse o thietše mamago a kere ene ya bobedi Masese o swanetse o tsebe gore sekolo a se tsene ke mamago se tsena ke wena ene o tsebe gore sekolo a o tsenele mamago o te tsenela wena ene o tsebe gore wena go wena a o swane le bana ba e leng gore go ntšwa le ba ya sekolong ba sene bana wena o šetse o bile motswadi ka gore ngwana ga go šo gona ene ka mahlatseng mmago go fepela ngwana tšea nako ye e leng gore ke ya go bala we o bale gobane mama go šo gona wa go thuša taba ya gago ya gore wena o tlotletla le mo o eya le mo o robala metseng o boa o ka se kgone ngwanaka o ka se nyake go ba makoti ebile wa nyaka go ba ngwana sekolo ka nako one mama go a ka se palele ko gore a rie mmereko wa ka gae wena o speech o ile mo o ileng gona mama go a rie mmereko wa ka gae ebile a fepile le ngwana ka nako e teng nto o e dirang se sa se yona nto o e dirang a se yona ene nto o e dirang o lemoge gore o tlo fetša o palela ko go tla go gala ngwana o ga godile ene o tlo go hloya ngwana se ka tšea re ngwana o lotse o di dirang a tlo di bona o a di bona o ra re ngwana 19 years a šetse a dula le mosadi ka gae wena go tetebeletše o šetse o qualifya go ba makoti o dule metseng ya batho sese ye o robala matšetše makae ko ga bo boyfriend ye Masese wa kgoga o nwa jwala Masese ya pa o atla mo go tla gore botša maaka kere a kere o rile o nyaka thušo so o sentse gore botše nnete o nwa jwala sometimes neng ye Masese o nwa jwala neng Ka weekend mara se mehle. ntane o phasa bjang wena ka di-weekend o ya jwaleng o ne bokae ya go reka jwala ye o ne aowa a o ne selo wa bona mama bana ba mohutong ba nyaka go phethelwa ditaelo ntle le taelo o ka se mogone ngwana ene ngwana o nyaka go botšiwa straight ke rata go no tsebiša batho mama gore ngwana ga a tsena sekolo ne o wa te tsenela number 1 number 2 dilo tšeo di dirang Masese wa titirela mmele o gwahlafatša wa gago Masese o boela morago Masese o tlo te tshola mo bophelong ba gago lo tšeo di dirang Masese nako o bapalang ka yona o tlo e gopola ke sa go tsenagane ntate Moremi ke na le go mmea fase ke mmotse ke re wa tseba gore ga nka ba ka robala o le ka mokgo bana ba geno ba tlo go hloya a gone ya tlo go tla mokgotlelela phela ka mokgo o tlo sokologa ra ba morate ba mohlaola wa tseba mama ke rata go no botša ngwana nto tene o dumella gore batho ba bošego ba bapale ka yena ene o monnyane kudu gore o ka dula ga bo boyfriend wena
ene sekolo nako ya gago ya gore o tsene sekolo ke yona e if wena o bona o ka re nako a se ya gore o tsene sekolo ke ya gore o kitimele di-boyfriend mohlang go ya go fitlha nako ya gore o ye go bo di-boyfriend o bereka jwang ka nako ya sekolo nto o e dirang se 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 yona ene o sa lo monyane ene nnete e leng gona e no ba gore o dule le batho ba bagolo masisi fase o ba botšiše ka taba sekolo bomma gore na ba itshola gore nkabe ba ile ba le monyetla o rena re o hweditšeng ga jwale ba itshola ka kudu gone bjale wena o ne monyetla o nyaka go bapala ka ona a se llata gore o ka tlogela dilo tšeo di dirang a se llata gore o ka boela sekolong wa ipotša gore gabotsebotse nna ke lokela go ka ba ngwana e seng ngwetši wa bona nna ngwana o ke mo lebeletše morota ke mmona ne maaka ka kudu ebile tše a di bolelago ka kwa ntle sa le ka kwa bohloko mošimane mong ke monyaka e le bošego a ke tsena mo thabeneng eo a butiwa nthelare ke tlo go nyakiša ena se ka fela pelo ke tlo go nyakiša ena ra rarela le motse a mošo 12 iteile ke re rarela le motse o la marikana a butiwa mpotša re a re wa tsa ngwana go dilo tše a di bolelago hai a di kgahliše a re wa tsa rena re tseba wene o se mmagwe o botša batho a re mmago o hlokofetše ya ngwana mohuto eish ke bothata fela ke ile ka tšea bana ba mohuto ngwaga go feta morota ke re ba tsene sekolo gae a e ba ntshwabišitše man bana ba se tsene sekolo ba fihla sekolong ba bapala ba lwa le bana ba batho ka fetša ke re ho a ke sa nyaka bana ba sekolo a le nyake go tsena sekolo ba bang ba bona behavior ya gona be le right ngwana mohuto ke o nyaka gore motswadi a be gausu le yena mara a be gausu le yena a mo phethela ditaelo o mmona ngwano o tlo te tshola kudu nako a bapalang ka yona sese o tlo e gopola wa tseba mama ke lemogile nto nngwe ne ge o ka lebelela nko no dula fase o lebelele pleke ya mo o dulang gona gore pleke ye ke pleke right gore o ka godiša ngwana le kgarebe na ka nako ye nngwe morota o kgona o kry-a e le gore pleke ya mo le dulang gona go boima gore ngwana le kgarebe a ka gola go yona bona ngwana ko monnyane gape a ka senwa noši gore a re gone group ya nwang le yona be go ne ngwane mongwe ba re o tswa ka ga phahla ke kgarijwana o le kana le yane ka mogola o ka re mmago mo rakile ka lapeng ka kua go be go ne mokhukhu ba re ke ga malomago ye a ba šetše a šika le yena so be ba kgone mpotša ka sekolong bommeme ba re go ne ngwane mongwe o tla mo sekolong o mo letela mo gating ya ngwano a ka se tlhokomele mo tabeng ya ngwano ke a le botša re tlo ba le bothata bo bogolo mo ngwana a ka se dule ga bo lesogana ebile ga bo lesogana mo ga nka be a dula a tsena straight nka be go le kaone neng ke monyakile ka ba ka re ga ke tšame ke botšiša ngwane mo a mpotša re mo fetile madibong ka moswane ke tsogile le bona ba ra ya madibong ka mo ga bo sogana leo ga ke tsena ke hweditše mmangwana sogana lewe a mpotša re mo ke morakile mo gape mmijana ka kwa bohloko gore o tšana a rakiwa ka ga batho gomme ka ga gapo go le gona ao gape mmela ngwane kore ge ke o lebeletse ba utswatša go ja bošego kore go jewa bošego sogana le lo utswatša go ja ka kua o iša ka kua mara ka ga gabotša go ja di le gona sekolong mola dikolo di a bulang o ya ga botse mama o ile sekolong maloba la bohlano fulo re ga boa ka leswiswana bana e sa le ba mmona ba re o tswile o ile toilet o sa le a metša ke toilet o boa le hono furugo o go itšiše mo sese o nyaka go ba eng go gola mo bophelong o nyaka go ba scientist ya go robala go di-boyfriend
scientist ya go tšhaba ka nako ya sekolo ye di-toilet, scientist ya go se nyake go bala, scientist ya gore gape wena mo na lebelela mmele wa gago wa tsa ko o nyatša kudu ko monnyane mmele o bonala o kare gabotse o se wa swanela gore bomalefong ke ba ba go kgwathile wena bo swantse o no ba o momsamsamsamsamsamsa go sebe go ba le motho a ileng gore wa go kgwatha gape go ntšwa le wena nke bonye ko ba scientist nke be re bone result tša gago tša matric maloba mose o feitše ga kae la bo-3 wa bona go ntšwa le ke January a go pale gore o ka tla wa ba scientist ge o ka tlogela dilo tše o di dirang o nyako di tlogela ka nnete ka labohlano o ntšhitšwe ke eng bjale sese o nyako di tlogela dilo tše gape a ba bolele taba gale ka labohlano go diregileng gore o fetse o etswa ka gae no o bolela nnete go diregileng bolelele rena kgaetsedi a ke re sogana le a le go rope wena wa latelela sese goba wa go ropa ye ke eng mama wa go tshwenya ka gae o tshwenya ke eng ka gae ye go riang gore o se ka robala ka gae morota moroka nna mo ge ke lebeletše mo go sa nyaka go berekiwa pele re tle re kwe nnete motho a ka seno o tswa ka gae ene motho a ka seno kitima le mo ke eng e o e tlhokang ka gae e leng gore a ba e dire sese and then o gapeletša ke eng go tswa ka lapeng la geno o ye go robala metseng ye wa morata ngwano o mo rielang go bontšha gore wa morata salo mohlatswetšane salo moješane salo bondaneng le yena o ne o dula le yena as like e le ngwana wa gago salo no mo lebellaneng gore ngwana wa gago ka ge e le gore maybe wa a bula go ne mo a go betšeng gona sese ngwana salo mo tšhentšha pampers e neng la mafelelong wa morata ngwano ye salo o hlatswaneng wa šinagagela mafelelong ngwana o ka rata ngwana o sa mohlatswetšeng o ka rata ngwana o sa moješeng o ka rata ngwana o e leng gore a o motlhokomele la mafelelo mo o ile ngwana o rekela ngwana sa go ja ke neng la mafelelo le tla iša bana sese aowa a ruta ke motho no batho ba batla iša bana nto a gore le a ka dula mola a ka se mola o tlo gore mola re o ya mola go yana tiri bese mama papa ngwana le ya motseba tata go ngwane nka se re ke yena nka se re a se yena o tseba ke yena nnete e tseba ke yena nke itle mo ka re la mathomo ke itse ke mmotšiša ke re tata go ngwane ke mang a homolela ka ana mokgo mara ga dintše di ya kwa pele o tswelela motho ba re ke tata go ngwane a ntse le ena o fo o tshwana nae ka ana mokgo gane sese wena mo banneng o kgetha jwanna awa mara gape le wena mona wa re disappoint papa go ngwane o ka ena sese o ka madibong ke papa go ngwano shosho ke o dulang le yena go nduala mama go wa motseba papa go ngwano ye sese mama go wa motseba papa go ngwano ye motšiše go okila ka antaetša ena na goba ke fo motsibiša ke ga ba eme mogola tseleng mola wa motseba ngwana o tswa go robala ga papa ga ga kae ye ke mošimane ngwana gore ke ngwanyana
moshimane mama ga gona molato ke tla dira so sesi ke tlo menyakela batho ba e leng gore ba tlo mošala morago ka taba ya ditaelo o tsena sekolo kae mo gamaretsela ke kgole le mo Jan Fes e ka ba distance ka kang e ka ba distance o ba kgole gona a segole ngwano ka ge e le gore mo re tlo bereka ne morota ga a chaisa sekolong la bohlano le lengwe le lengwe o tlotla le dibuka tša gage o tlo kry-a ba ba dutšeng mo ba tlo mo phethela ditaelo mantaga o wa gae mokibelo o tla tla mo and then mokibelo sontaga then mantaga a thoma a ya gae tla tle re boledišana le malefo ka taba di-transport re tla bereka jwang ka taba ngwano ngwano ke nyaka gore ba mo phethele ditaelo go fitlhelela a change mo a leng gona o a go atlhafala ngwano salo monnyane morota ngwane gore a ka go dula monneng ene solanka le monneng a re sure ya gore wa prevent a ka no tla ima gape a kry-a o free ke le garebe mama ge mo swaretse ngwana ene a go no re mme a ka latlha ngwano yena o sa ketima le re kopelana šheleng a ba lešeng ka mona o bua mo a bua go ntse ka ba ka roma motho a yang thekela pregnancy a di fitlha ka mo dira ka go tsa gore e re negative kana pe ka ra kgaitsedi ka re mo feleletse tleliniking mo feleletse tleliniking wa ba sa mo fela 3 years ela ya go dula mo sefakeng o nyaka ke go ya nna ka nosi ya ba tšwa mo filela 3 years re tlo bona mathata mo ngwana sa ntse tsene sekolo ka gore shoot ke misheditše a eme a go go ema gona a eme wana ka digwara di bapale tlogela digwara o go tsene sekolo wana tsena sekolo go putse mo gore le lesusu ya letšhabe le pula e tšhabe ngwana wa spela o pala le robetse bošego ga o phaga mo ka go etša lefastere le bulegile a speech o kgona tsela lefestera ya gore mafastera ka ga ka ke a tlemile ka metate o ne ba re a ke na tšhaleteng ka be ke dula dipatla ka moka awo marama awo marama o botša lefastere le bulegile o ile o tshetse terata o šole sese o gapeletša ke eng gore mona o napo tshela lefestere ye o gapeletša ke eng sese ye mama o bolela nnete o tshela lefestere nka dimemo ye wa le tsela sese ye ya di ya go tshwenya digwara ne no re tla go thuša sese fantse ko o nyaka taelo ya go emiša digwara mo go wena mo o tlo loka o tlo ba right o thibi gwaratše ya santse re monyakela taelo gore ngwano a gopole gore ke ngwana a gopole sekolo re montšhe mo mogopolong ye ya gore santse a e mošimenyaneng santse a e mošimenyaneng santse a e mošimenyaneng ape motho o topona bole ka mosadi a sa topona bole ka ngwana sekolo tabe ya gage ya digwara e santse re emiša ko monyane ngwana morota ko monyane ene le ka mmele a napa a ne mmele o wa go bontšha gore e ka ba motho a leng prepared gore a ka ketima le moa ya digwareng dipotšišo gore ka mmele wa gago go ka ba jwa o ba jwang ene mama go sega ke batho o bolediša mmago ka batho e tlo bo o ka re mmago ga se motho e leng gore o gala ngwana o ria gore ge batho ba bona wena ba bolele mmago gampe ene le yena ba mmolela moroka go na le tše dingwe sesi batho a se gore ba go rata ge ba go tšea ba dula le wena ba dutse le wena ba boletše pele ka wena o tlo no hwetša o no ba le mmelomong ya batho mo le mo o makala masogana o thiba ke le lengwe le lengwe kana lenyalo le o tšwa kae ge lešala le go hwetša le tla ba o le o mo jwang wena
wa 2000 ma ya mara ma 2000 a lona a rata digwara aowa mane nke le emeng gannyane bana aowa o ra re ngwana a napa a šwatlhe malefo o mo tswalela tshele terata a tshele lefestere aowa banna aowa bana no ngwano ke moruta a gone molato mamage le yena o lene balli ba bang malefa ya a bankemele ka mola ngwano ke tlo bolela le lena ngwano ga botse santse a tla dule ka mo a tsene sekolo a le ka mo ya ngwano santse a tla dule ka mo enteneng ke re bonane le yena ga botse ngwano ko monyano santse bophelo ba ngwano bo fetoge ngwano a be ga botse ene se se mo bophelong motho wa e dira phoso gomme motho wa boa lokisa phoso tša gage a kere ngwanaka tšeo di dirileng di diragetse re ka se di phumule a kere re ka go blame re ka go sola re ka go bea ka maina re ka go bea ka dikamara a go tlo re thuša ye ka re thušang ke gore wena go thoma go sasa re ka go thuša bjang gore o kgone o ya sekolong go o boa o ba le buka tša gago a kere so wena ngwana ka ke tlo go thuša ka mokgong ka kgonang mara le wena o tekemišetše gore o amogele thušo ye re go fang yona ene o re bele le nnete ka gare ga yona a kere o tekemišeditše šošo ka se re disappoint a gona bothata ngwana ka nkemele ka mola ke atla mama nkemeleng ka mola ke etla gone jwane ya moruta wa bona bana ba ba makgarebe ba ma 2000 batswadi ba bona ba swanetse ba ba hlokomele bana ba ba bona mathata ntongwe moroka ke tipuitšhang yona ke gore rena bele ka batswadi re no reng ga botsebotse ge gone jwa le Ishmael a etla le kgarebe ke ngwana motho o reng ke lesogana ke ngwana motho o reng ke ngwetši ya gago ba tlang le yena o bonang a suela foro ga botse wena o no reng bjale ka motswadi gape ke bothata moruta wa ke bothata no man ba theletše ke nana ke re tlo fetse ba tlhogopolaišana ka moswane yang ko e rie tlhogopolaišano ai man no re amogela jwang bana ba bannyane ba etla le bana ka gare ga malapa ba re ke basadi ba bona yena o a tlang le mosadi o sa hlokometse ko wena no man tate se o fihlile ya le kae tate rona le kae re gona kgoši yaka moruti mogolo age ke moruti mogolo ke ba ga mampa matsomane mogamoloi ke ntate matsomane age ya re le thuša ka ntate matsomane ai ke na le mathatanyana malwanyana ke tlo wa hlalosa ya malefo ya ke na le 49 years a ke na mosadi and then mokgekolo sala forobala ka thathaku ya go loma ke teng ke ona thathaku o bontshware ja go stressa le matogo a ke hoitše ene ba le thathaku o ntshwenya ga ke sana batswadi kua mafelelo ka kwa lapeng a kotša gore le nnanga modimo ka nkgopola lapa lela le tlo tswalela ka le diga alright mara tate nke be le mmeela mola maleforo a kgone go tswalela ga botse ka a dule le mo gannyane mo ya aga ya jalo o dutse ga botse tate jalo o na le bothata tate o na le 49 years a o ne mosadi gomme bana šiba ba 18 years šetse ba tšišitše basadi ka gae vale bona wena o ne mengwage mekae ka mo go apala ya and then taba e ya go hloka mosadi tate le na le bana ba bakae wa senge bo ba le ena mara mosadi yena o ile a no ba gona ke le ka ba le digare bana kwa magweng kwa faseng la brongor ke sa bereka brongor and then a re tsene mo tabeng ya go hloka lesea ka nako o sane le bona bo Maria o sa dutse le bona ka mola bo sanke o ye o botšiše gore bothata bo bogolo ba go hloka lesea ke eng gona ke ra go ya go batho ba go swana le rena goba batho ba go swana le di-doctor tša sekgowa o no fela o botšiša gore mara ka gore šifa banna ke dula le bo Pheladi ke dula le bo Mmakepi
banna goreng banna ke palela ko go no re banna ke no ba le ge ka ba thorwane tee banna go pala go itla kae banna mme le sesenyane yone ya theoga mokokotlong mara bua le goreng ya ke sa le ka go mogala yotsoko ka ntlhalosetša taba tša gone ba ile ba gore ba ntikile ka moleko wa mohlapologo moleko wa mohlapologo ka tla ka ya go e mongwe ka re a ya nthuše e tša le gore o nyaka tšhelete ka bago 15,000 gore wena o be le ngwana a nthuše ya kgone go ba le ngwana ke moka ke be le mosadi dipereko di kgone go tsoga jalo o ile wa kgona go fitlhelela mašheleng a go lekana 15,000 a seng ke kgone wa fitlhelela ka gore o na le dikgomo kile ka motsa re at least ka gore nna ke na tšhelete a ke fo wene nthuše bana ke o tlhwele le kgomo tše tša gago fitlhela ke fetša tšhelete ya gago ala sala re o tlo boa go nna le gone bua jale kua makgweng tate mogolo ka gore magare bana a bile gona a ke botšiše mo barake ke eng mare magare ba bo Elena bo Bonolo ba raka ke eng ga botse banna basadi ba bagešo banna ge ba šetše ba fitlhile mo go wena tate mogolo a ke bothata ke tsebe ntate moremi gore ba raka ke eng a ke tsebe bothata mara wena ka nako tšele o eya kwa go mogala bo a reng o nyaka 15,000 o bona le motho goba mohlomong o bone o tinyakela thušo go nore le tšatši leng ka tkgwetšang ke wetše ke be ke no tinyakela thušo ke yena go ntšha tabe ya gore go nna le bothata bja moleko wa mohlapologo o bone o tinyakela thušo bjale a ba ka go nyakela thušo ba go fatše maatla o ya go hola ke so bo bona gore go ntše go riaga buaka bona re fela re gatlhana le bona mo SAFM mo Love Connector fela re bonana basadi ba ke mokabe le go pale kae a nyaka ka potleng ka potleng a go tsoga ke re a ke bereka a ke togatoge o bona le ya topa-topa alo thata go moka ba nyaka mašheleng bommakepi ba nyaka mašheleng ene mašheleng a ba tloga ba nyaka a mantšhinyana a nyaka go bona go leba kore ba nna go lefase le go se ne mašheleng morota kore nambile go tla tloga go pala ye go ra rono ba bua le ka mogalavi mara gape ka gare ga lerato morota go no nyakega nnete maikemišetšo and then go no nyakega aiman gape tabe ya gore bokgothatso bona banna bo phošia ba no nyaka tšhelete re tlo etšea kae rena morota bo salamina ba no nyaka tšhelete gomme mara re tla etšea kae mara tate gape tabe ke bothata tabe e nyaka go lokišiwa ga botse a ke botšiše o bo bereka ka kwa thoko ile ya kae kae ke moka o kopana nabo ka kwa thoko ile o bile ba ba kae 8 ya o bile le 8 o bo bereka mo re khutšang gore ka baka la re mohlomong o le ya tsoga forogo ya go ka rialo swara ya tša go hlapa jale ba ba tloša ke eng ka fa gone jale re ya kwa gore ka re ba tloša ke taba gore a e gona e ya go reka ka mola e be go riegang ka mola tsore be go nape go riegang ba tloša ke eng se segolo ke gahla ke motheeletši o mongwe šuena ka mo mafarahlatlheng o re ke šunya ke matlakala boithabišo e tšhelete ya reto bana morota kwa tseba nna ke tshwenya ke taba ya tate ya hlokego ya pelego hlokego ya pelego e ama batho ba bantši ene e kwiša bohloko kudu morota mo e lego gore ge o ka lebelela gabotse e ama basadi ama banna tate ka ge ile monna o swanetše taba ye a emele ka maoto ene taba ya gore o be le ngwana o swanetše o emele ka maoto o ne le molekani wa gago ga e bonolo e boimanyana fela ge tate ga ka ema tiišitše go ka feleletša go fihla tabeng ya gore a kgone go ka thušega tate mo bophelong ba gago o ile wa napa o bereka o e ba permanent mo bophelong ba gago o ile wa bereka wa tsoga o swara yona tšhelete ya go lekana 15,000 o e swara ka letsogo ile ya gago so ke botse ka mo ma 3,000 2,000
a ko go botse o ne le madi mabe ya a o ne thokolosini o ne madi mabe ba go berekile ka gore o be le madi mabe ya gore o palle ko go tswela pele ya ke di bati lo tšone le tšona motho wa go ba le madi mabe a be le dilo tše botse ka lebaka la goreng nto a sepelang le yona ke ye mpe ge batho ba mmona ba kgona go mo kwala bohloko nakonyana e se kgale batho ba le ba be le setenwa ba nape ba go tlogele ya ke tshikile mo ile ke tshike bona gantši o nkwishiša so nto sentse o lwe le yona tate and then re santse re lebelele gore ga botse tabeng ya gago ya gore go hlokega pelego mo go wena bothata ke eng nako nngwe tabeng ya go hlokega ga pelego batho ba bantši ba no se bolele o kry-a ka nako nngwe ka gare ga lapa ge re itla tabeng ya digwara tša rena di sene maatla nako nngwe o kry-a e le gore ka gare ga digwara tša rena ge go swanetše go tle moroto wa boithabišo o palela ke go fihla ke tlhokegatlhana le yona mathata go swana le ao kudu ge re le ka mogare ga ditaba tša go thuša banna gore ba tle ba feleletse ba e ba le basadi le bana so taba ya go tlhokega emapele moroko ore ge motho a santse a feletse a lokologa ya ge o swanetše o feleletse o lokologa go etswa moroto wa boithabišo go pale morota ya o ko monna reno ke kgona go thoma mara ge ke swantse ke fihle mo ga a fetse motho ya ga ke fetse and then re a tseba gore bothata e ba e leng nako nngwe o kry-e o mongwe a re ke sa re ke a thoma nambile ke nape ke tlemologe wa ikwešiša so taba ya tlhokego ya pelego motho o swanetše gore a bolele ene a be free re kgone go tseba gore re mo thuša ka eng ka lebaka la gore tate santse re tsebe gore wa ya sabe le ngwana ene ge re le mangaka setšo re swanetse re tsebe gore tate ge e le gore wa re palela re berekišane le mangaka sekgowa re tsebe gore problem e mo kae ene gore re kry-e gore bothata bo mo kae re ka se bo kry-e ge tate a nannoši santse tate a kry-e partner pele then re tsebe gore mosadi o right mae ya gaga enafo mosadi o right ditšhupu tša gaga go ne mo di blokegileng gona and then le go mo fa taelo ya gore a kgone go ba le ngwana o ne batho ba bangwe ba ne le bolwetse bo bitswang motlwa bo e leng gore gantši basadi ga ba thoma ba swara ba e ba pregnant ntho ela ya senya nambile mpa ya phumega so tate re swanetse re tsebe gore re mo thuša jwang ka gore o godile mo e leng gore o ka se be le basadi ba 8 and then wa hloka ngwana le o motee ka gare ga bona bo dula le bona nako e kae basadi ba 80 pa ya bona bele kana ngwe be wa 2 years 3 years 2 years 3 years 2 years 3 1 year mara thobalano ya ka ga e ba le matla all right and then basadi ba o ba kry-e ba ne bana awa ba bangwe ba kry-a bana le bana ba bangwe ba kry-a ba sena bana and then ba o ba tlogetseng ka morago ga gore wena o ba tlogele go ne ba o ile ngwakwa ka morago ba re ba šetse ba ne bana wa bona gore bothata bo ne le wena o swanetse re alafe wena nto ya go thiba lesea morota e gona ka lebaka la gore re kgone kopana wena o ne ngwana le wane ngwana mara rena re palele ko gore ya ngwana ge ke fetso a tlogana le mosadi o a gatlhane le motho ka tšatši le le tee a mo fe ngwana so tate o swanetse a kry-e ditaelo tša gonwa tša go mokolomaka tša go mohlatswa tša go tloša dibati tša neng le tšona age ya ga gore ke 49 nagana ka age of 49 years a sanka wa ba permanent a sanka wa swara 5,000 mo bophelong wa bona gore monna wa modimo o ne madi mabe o ne dibati dilo tša gage ga di loke ene o tsebe gore ge tate a leso a sene ngwana lapa la gage le tlo šala le mang ene ge motho a palela ko go swara 15,000 o le ngaka o mo charge 15,000 a seng ka swara le 4,000 ka age ya 49 years ka moka o paletse ko go swara 4,000 then ke to go charge 15,000 wa bona gore ke bothata so o dutse ka lapeng la batswadi pa le bana ba bakae go bana ba mme ka mogare ga lapa la geno ko wena o nno se o sene ngwana ba bang ba na e basadi re masogana mabedi le garebetse pedi abuti aka o ka gagwe o na le ngwana rona ngwana o moane sestera ka
berekela ka Middelburg go na le 3 garebe ke 2 ke moshimane o motewa ga je ya ka mongwe a le go ka motlase o na le o moa ya ka moka a ba kry-a manyalo le a buti a go dutse ka gagwe a se a nyala o sala fo ntšha magadi alone o bodula ka gagwe a sa nyala alo sestere jaaka ke pedi le tsona di a kry-a manyalo mola batswadi ba gago ba robalang le ile la tlhapišiwa ba ile ba ke tlhapišwe ka mogalaue ka mokgekolo le gona a ba tlo tlhapišwa be ke soa ka re be ke berekela ka Pitori mara mama go mmolokile ke mmolokile le a robala be ke ntse ke le mogae a robala ke ntse ke le and then go padileng gore o be gona ka tšatši la gore ba bangwe ga ba hlapa wena o be gona go padile kae gore o palele ko go fihla be re bereka kontraka re tswa re le Middelburg e re tšea re iša Pitori re ya Lephalale ala re le kwa Lephalale be re tšea kgwedi o re tle mogae le kgwale a ke tse moroka gona mo re hloka tlhatlho ga botsebotse ge bana ba hlapa ka molapeng mohlho mongwe tee wa bona bjale ka mogalabe wa be ya se gona go apala gore tšatši le a boang le yena a diretse ba bangwe ba di dirileng a ke tsebe a go pale morota net fela e ya ka gore le hlapa ka eng mo gongwe ga ke re le tlo phorola ka pudi and then re bea mošwangola modern kgwedi ka moka motho o mongwe maybe o feletša e ba le matla gore a o tšee a ye gore go batša ka ona o kgona go senya taelo e le gore ba bebeng ba se gona o kry-ile gore nambile a ba sa kgona go ka pheta taelo eo le ba le ba hlapileng taelo e le e thoma o fetoga lefela a ke botšiše mo go wena tate ba bebeng ba le gona ka tšatši le ba hlapa leswiswi la mme ba ba hlapišitše ka pudi go ba beno ba ditaelo fela leno ba le lenokeng a ke ntse ke botšišiša ba re ba hlapiše ka gona ka kwa lapeng ka ditaelo le kgogo no leswiswi la koko re ka se le tloše ka kgogo swiswi la motswadi o ka se le tloše ka kgogo and kgogo e tee ka se tlhapiše batho ba ba 4 or 5 yona ke ntse ke botšiša ba re ba hlapišitše ka kgogo e tshweu le ditaelo kgogo e tee ya ka mokgwa ba re ke e tee aowa morota kgogo e tee e hlapiše batho ba ba 5 6 aowa ditaelo a re di berekiše go swana morota mara leswiswi la mohu nna ke tseba le tlošiwa ka pudi and pudi eo e phorola bana ka moka re berekišang mošwang and then ge e le gore mohu a nyake re hlaba re berekiša ditaelo straight bo mohlapa fifi boswiswi la boroka ke tše dintšhi ditaelo tše di berekang ka gare ga taelo ya go hlapiša motho ga a šetše a robaletše o ka tšea leilane o ka tšea legatolodi o ka tšea mosehla o ka tšea morakathuru o ka tšea mohlapafifi o ka tšea phaya o ka tšea ke tše dintšhi kudu dihlare tše re ka di berekišang ke tše dintšhi kudu tša go hlapa fela tše re ka di berekišang ntle le go tloša ntle le go hlaba pudi akere go sa ne bole bone kore go ne dipheko tše re ka le tšeang ra le bea leseding ka tšona ntle le go berekiša phoofolo ka gare so ge re berekiša kgogo e tee hlapiša motho o moteng ene le gona re hlapiša motho ge e le gore dilo tša gage ga di riege ka nako nto re nyakang mola kgogong ke gore dilo tša motho di seka tlo di sa diega di phethagale ka nako gobane kgogo ke phoofolo ya go tseba nako ba ikwešiše so gantši ga kere maybe o ya di-interview dilo tša gago a dilo ke ga di sepele ga botse batho ba go tshela wena o phela o respondiwa lata ke mo re nyakang kgogo gona moo tene leswiswi la ka gae ge e le gore ka mo gae kudu bokoko ba gotse ka setšo tene re reka pudi tene re le phorola ka pudi le dipheko tša gona tša go hlapiša tše di tsenang ka gare ga mošwang wa pudi and then ra le hlapiša ka moka ra le phorola bana ba mme ra ba fa molao wa phorolo so tate wena o ka se loke bana ba geno ba hlapile wena o senko o hlapa o swanetše o hlape swanetše o tloše leswiswi ene madimabe
morota go ne taelo ya go nwa ya go tloša madimabe mo mmeleng, go ne taelo ya go hlapa ya go tloša madimabe mo mmeleng, go ne taelo ya go orela ya go tloša madimabe mo mmeleng, go ne motho go ba le madimabe, go ne le motho ba mmerekang ka mobu wa mabitla o e leng gore ga a fihlile a nyake ke motho, batho ba no kwata, batho ba no mothoma, batho ba no mmakela mašata ka lelo tše di seng gona. Mara o tate o bonala ba mo kry-ile jwaleng o a nwa tate. So tate re tlo mo thuša ka mogore ka kgonang a fole a bega botse. Mathata a tate ke a mantši, o dula o nnoši ka gae. ga gone bjalo ke noši. Ore santse re tle re tsebe gore bahu ba geno ba fetile jwang. Mamago o kekolo bolela gore o ne o tlatša o ne o loma ke teng bošego Friday, Saturday frugo ra moša sepetlele, ka bo Sunday frugo ba founa ba re o robetše, a ka napara ga kanega gona moo. ya go ne nto ba mo dišitšeng yone. Ene papa mogala we ena o sala tšhaiša ke koloi ka mo sekontiring mo ga borena, ka nagana gore maybe ke dinyalo tšela di tsogile ba lašetša a gola ija. la mafelelo mo le ile lano bereka lapa ka kua ga genu le tloša maswiswi, mahu a semaka, le tenyakela mahlatse, mahlogonono, dimpho, ke neng la mafelelo? Legale ntate Mre, ya re tse ka kwa gae onwale be re tshepile ena mokgekolo le mogalabi ka tšhaleta pay ke bona mogalabi le a reka bupi, a reka mohlagase, mokgekolo la reka sela le sa go sheba le sela ka moka le nna ke tlo foroma ditenanyana ke tlaleletša disukurinyana tšela ke tlaleletša sela le sela. Ke swanetše ke tle ke go phekole ke nyake go tseba re ka kua lapeng la geno go sepela eng, o ra re bana ba mmago ka moka ba bereke o bereka ba babedi ba setsana ba lena masogana next. next e mo bereka ona mo Jinfes mo plaza, o mongwe o ka Mettleburg ka Philcrow. O ba boditše re o tlo tla mo? Go boditšewa mo plaza ka rong ka le bona ba sa le busy ka lehula mamogolo ka mmamong. Bana go ne le leng gape lehu ka la mamogolo wa ke ka mmamong. ya no motse o ne bothata, motse o nyaka go berekiwa, ke dumelelana le mokaba, motse o nyaka go berekiwa o ene botate ba nyaka go hlapišiwa, ene bana ba mama ba nyaka go hlapišiwa, ene tate mo a leng gona o nyaka go berekiwa, koko o nyaka go berekiwa, mahu a semaka a fela, and then re ya tabeng ya manyalo. Manyalo a kae ka gaepa a gona sa le gola a senke go e ba le lenyalo ka geno o ba le magadi fela a butia sengo e ba lenyalo. no ka mo go ne bothata morota ke tla ba thuša ga gona molato, ke tla leka ka maatla ke bone gore ke bereka jwang ka baka la nako re seke ra gata mašimo a monno la lekgono. Tate o tla ka mola ke tla bolela le yena, re ya bereka go sasa morota, re ya bereka ka laboraro ka mehlale ka matšatšing go beno gona no ka e buletše letšatši le gona pula di sa emi, ba go nyaka go tloša leswiswi, ba go nyaka go tloša madimabe, ba go nyaka go tloša dibati, ba go nyaka go ba le tšwelopele, ba go nyaka gore dilo tša bona di loke di bega botse, bana ba sekolo ba ba hlokang thušo, ba ba nyakang go teperekela dibuka tša bona, ba ba nyakang gore morota ba kry di-promotion ngwaga o sa thoma ditaelo di gona, ba ba nyakang gore bophelo ba bona boloke ba tle ba bo lebelele re gona morota. Ke nyaka go botša batho ba e leng gore ba na le diphoso tše dintšhi kudu tša sedimo kgorong tša gabo bona re gona morota. Re ne bothata bo bogolo ba gore o kry-e mogala ba boloketšwe, Pretoria mokgekolo a boloketšwe, Janfes taba tša go swana le tšeo ke ngwaga gore di loke ka lebaka la gore ke tše dintša dilo tše di hlolang ditšhitišo tša gore go be le manyalo malapeng. Manyalo a e leng gore wa tseba gore mmago le papago ga ba nyalana ba fetša, baswa e tlang re thušaneng,
re le thušeng re le ageng le kgoneng go ntlhabiša batswadi ba lena ba ba tshwenyang ke dijeso di-stroke maoto a go ruruga bothata bo bogolo ba gore o kry-ile gore motho o ne o tshwenya ke gala ya go gana go fela a batle re ba thuše mantaga le labohlano ka ga moremi ka gae straight go ne mmakola o a bereka ba ba nyakang go šidullwa ba stroke ba ba buang ba nyakang go thobiwa ke na le se se ka mo re a bereka ka kua gae re tlo ba šidulla ba ba dumang go tsena spate re ba gona se se ka mo ka kua gae o tlo ba thuša mantaga le labohlano ba gona re bereka ka skreka ebile re bereka ka thokong ya lehlakore la go bereka ka bongaka ba setšo se se ka mo gantši ke motho a berekelang ka skreke ka kua gae o tlile o tlile re thuša o ile re o nyaka no rapela le rena a thuša ba bangwe motho a re ke nyaka go tla go rapela ke tle ke thuše ka mogong ka gonang re ka se moganetše le ba batlang go sasa ba ba nyakang go anokeng ba ka tla morota ba tla ba phetha ditaelo ka nnete bana pifo ba ya go tsena dikolong gobane mana ba tiphile maatla bangwe batswadi ba tšere bana ba ba išitše dikolong le sekela tšea gore batho bao ba gausi ba thabile batho bao pelo tša bona ga di lape di le gabotse e tlang re le thušetše bana bao ba foleng ba be gabotse wa bereka tšhelete wa e swara ya sepela taelo e gona ya gore e tle go thuše gore tšhelete ya gago e dule ka lebaka la gore ga se batho ba bantši ba ratang go bona le ba le tšwelopele batho ba bantši le tšea gore le loiwa ka December gante ba le itia go tloga ka January ga we kwa ba re tloga e tloga gale modiši wa dikgomo jwa natso sakeng malwetsi a letswa le ona kgole e tlang re a bušetšeng ga bona le tle le kgoneng go ba le bophelo bo bokaone ba ba tshwenyang ke sedimo ba nyakang go ya metsing ba nyakang go phetha ditaelo tlogelang go ya metsing le ne le nnoši le tlo fitla ka molalago ga ke dilo tša metsi la fetša le wela bana ba gešo le seke la re ge le bona matamo a tletše metsi la bua la re lena le ya go thuntha le tlo wela ka gare ga metsi ka lebaka la re metsing ga go bapallwe tlogelang go a dinokeng le sepela le le ditšhomi le re le ya go thuntha le tlo fetša le wela ka gare ga metsi le baka la batswadi ba lena bothata noka ga e bapallwe noka e kotsi noka e ya bolaya noka e nyaka batho ba ba e tsebang so ka kgopelo ke gore ba batlang morota ba tsogele forogo ba tla ba phethe ditaelo ba batlang morota ba ya nokeng ba tla ba swere diaparo tša go change ba batlang ba ya nokeng ba tla ba te swaretše le ge e ka ba tšhelete ya sliver e ka ba 2 ranta e ka ba 3 ranta ya go lahlela ka gare ga metsi ba rufe mangelo ya bobona ka lebaka la gore go ne mangelo ya mangwe go ya go ona wa tseba gore santse o tekele ka snaifi sa gago go santse o tekele ka kerese tša gago ge o e tla e le taelo ye wena o e boneng e tla ka mokgo taelo e go boditšeng ka gona nna ke le moremi ge ke fihla ke tle ke go thuše ka go directa dilo tša gago di loke di sepela gabotse ka gore yalo morota ke re batho ka moka ba fole malwetši batho ka moka ba be le mahlatse ba be le mahlogonono ke ngwaga o boima o morota ga se wa thoma gabotse ke fela ke re baswa ngwaga o wa mmakatša go hlokofala bana ba bannyane ngwaga o wa mmakatša ke ngwaga wa dimaka ke ngwaga wa go makatša ngwaga o morota ge motho a ka se phethe ditaelo goba a rapela a tiišitše a tlo loka morota so ke kgopela gore batswadi ge ba rapelang ke ba rapediše bana ba bona baswa ge ba rapela ba rapediše batswadi ba bona fase le le fetogile morota ga go ne nto botse e tlang nto botse gore e tle e nyaka o e berekela ka thata le gona ge e fihla dira di go tomolela mahlo dira di ya go lebelela ba go planela ba nyako go senyetša bophelo ka gore yalo morota ke lehlabirwang kokota maila go fenya magana go bua madumela gowe phatlhomošo le diatla ke ya šuta ke re moroto mogolo šue ga a lefe difounu tate malefa re mo hwetša dinomoreng tša 072-133-6761 072-133-6761 mamremi nomoreng ya 071-398-1508 071-398-1508 ke fa ile re ka buka line gona re ka no ba leletša le go nduale awa le go nduale re ka no letša magešong Facebook DR moremi ba re wa lebelela ena le go lebala tedi ba bantši ka moswane ba gona ba bereka nna le wena nnete gona ithate o ratelo le mo gaufi le na re tšweleng pele go thega manao a mangwe a 98.7 mme re tse gore ga o lefiega ga go le wena le wena ra ba ra kopana gape ka moso ra tseba gore ge re kwana moyeng re dira mehlolo wa latela wa local wa latela wa SKFM ke mokwanti pai thuto ya maagontle go tšwa go ABM College e gona kgauswi le wena mo o ka hwetšang national certificate le diploma